Hola hermanos y hermanas, amigos y amigas, es una gran alegría poder estar de nuevo con ustedes a través de este espacio compartiendo con ustedes una palabra viva. Hace algunos días y hace algún tiempo compartiendo con unos hermanos acerca de la necesidad de vivir en comunidad, un hermano replicaba y él decía, que él no miraba necesario el hecho de vivir en comunidad. Él no veía necesario vivir en un grupo de oración. Cuando él hablaba acerca de esto, el sacerdote con el cual platicábamos y con el cual teníamos una fogata, él le dijo, te voy a enseñar algo. Él tomó un leño, de los leños que estaban más incandescentes de la fogata, y lo separó del fuego y lo puso aparte. Poco a poco aquel que era un leño incandescente se fue atenuando en su intensidad hasta que aquel leño que era incandescente, fogoso, ferviente, quedó solamente en cenizas. Y él le dijo, eso pasa con aquellos que viven aislados de la vida de la comunidad, terminan algún día en cenizas. La palabra de Dios nos dice en los Hechos de los Apóstoles, en el capítulo 2, en el versículo 44, todos los que habían creído vivían unidos. Todos los días se reunían en el templo con entusiasmo. El Señor agregaba cada día a la comunidad a los que se querían salvar. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Miren, hermanos y hermanas, hombre que en la fe vive aislado es hombre que en su fe termina apagado. Todos nosotros, usted, yo, necesitamos vivir en comunidad. Hay personas que se sienten autosuficientes y que en algún momento se bastan a ellos mismos y que piensan que pueden vivir aislados de sus grupos de oración, de sus asambleas, de su vida en comunidad, cuando en efecto todos aquellos que en algún momento se separan de sus comunidades terminan como ese leño, completamente apagados en su fe. Por eso hoy día la palabra de Dios nos ha dicho y nos ha invitado como los primeros discípulos, como los primeros creyentes, que vivían todos unidos, que hacían comunidad, porque la comunidad es para nosotros alimento de nuestra fe. Hoy la palabra de Dios nos invita a eso, a vivir en comunidad, a escucharla. Esta palabra, que es una palabra que es y siempre será una palabra viva. Hasta pronto.